Whatalofa atu I lau whaasausaunga Samoa I nei fwoi vaenga o le tātou Polokalame o le Samoa Fa'asoa. E whatalofa atu I so se tafo le atunu e whapena fwoi. I al whaafonga tāpua I mai fwoi o le mamalu o tātou atunu o lo tā seu fwoi I mataangi fwoi I le tele o atunu o laulangi. Ia ua le sa ilinga manuia I le ngata I le lumanai. Ia o nei o tō ainga ma le tautua ino ainga fwoi atunu mau. Ia o lo tō anga le whaasoa mai fwoi si o tātou atunu o Samoa. I le tapuainga I le universite I le fionga I le pulisili, le fionga ia profesa Ale Keke Roma, ia le fionga fo ia I ono, ia le foi ua whaafonga le nei vaenga o tātou Polokalame, mai se foi lau mo le papa ingana ngala ma le tapuainga. O le wato e so atu tātou Polokalame nei, o le Samoa Fa'asoa, ia le ua mawhatasi ai ma le sunga I le rifa ia onga si nia le whitalainga ia tai iau, matiu matawai tautunu au mua, ia o ia lea o lo ngafa ma lea o ina o alo mwhanau I le ngana ma lea nganu o lo utu mai tono le tātou universite nei ia I tono le lau mua le papa I ngala ngala ia I fia I le nei avanoa toi whaatalofa atu I lau whitalainga tai iau ma lo le soifua lau lei ma lo foi le soifua manuia le nei vaenga o le aso whaafitai lau sunga muli pola o le pule le tau samaanga I le nei foi Polokalame ia o le nganga maulunga u whaapopoa o ni aso ua o aso kolau le tuua e whaapopo atu e fōi le whaatalofa ma le whaafeiloa I whaapitoa I le mamalu le atunu ua lo o mai mo mai e le ngata o Samoa nei. Whaapea fōi ma le lalolangi atua ua so o tuli manu e wha o le lalolangi o whaafonga mai ei ma mai mo mai le mamalu le atunu. Whaatalofa atu I sunga I whaafea ngai ngatau le langi, whaapena I na fionga I le au malu le malu tutu tasu Samoa mana masiofo, fionga le parimia ma le kapeneta le parimene o Samoa, ia whaatalofa atu fōi le fionga le profesa le pulisili o le Universite o Samoa, na o fionga profesa Aiono ele Kikiroma ma le pulenga, ia whaapena fōi sunga ia li imatama I tai whaia onga le Universite o Samoa, tai nane le au whainga luenga atoa, whaatalofa atu fōi alo ma whanau o le atunuu, o loo wa o tau ele ngata o Universite o Samoa e whaapea a onga a mata, a onga tūlanga lua, polisi, I la tau o le luma na I leo Samoa. Ia, vea fwele nei avanoa e whaatalofa atu I fo I wompa anga tātou Polokalame, whaapea lau a whionga le tamatai pule o le Arilei Kotua, tau pule tau whao, ia ma le whionga fo I tamatai ia samana uru, ia whaapena fo I le mafuta mai nei Polokalame tāua, ma halor so I fo maua ma lange ma. Whaafitai, ia, leo a whaafonga maua fo I le atunu, I whaafonga mai, ia il nei foi vaenga le Polokalame ma le whaatalofa I le sunga le lifa iaonga. Ai, o lea I ai le suinga o le Polokalame pei foi o ne saunoa ma whailo foi lo fina ngalo I se temi o sola o lea la I se suinga ngala I titi. Ia. Ia e. Ne foi ana e se whaamanino le vaenga lea I lau whaafonga mai le tunu. Taluai ona o le Polokalame le nei, e sui whewhiloilo na mamanuina, o le winga o le amau. Ele whaapitoa au ngawhanta Polokalame a meana o le talanua ma Fa'asoa I le ngana ma le aganu. Maanga I whanua. I le whaamatai. Mo ila. O le valu sulpasene o nei Polokalame li lifa nga I alom whanau o le tunu. O le aganu'u ma le anga I whanua ma le ngana o wina. A wā alom whanau o Samoa lo o tau le universite. Ai talu I fōi. Ona o le Polokalame o le aganu'u ma le Whaasamoa o awina. O le fo'i e hawhea ai ma whesoasoa ni. Ina I along whanau o le atunu o loa o ngai a mata mai lava ia o ngā amata. So o le tūlanga lua, so o polisi, universite, whaapea fo'i la tau o le aumanga, whale tua matausi, sau whainga tamaitai. Se ia o lava I sau whainga amatai. Ma le loa o Samoa. O lea e tau ai le Polokalame. O le ala fo'i lea I le matau mai Samoa. O loo whapea nā fo'i o na ese au tu e tala noa ina ne nei Polokalame. Ma I leva yaso, ma leva yaso. Ina ia longo maari e pea. I le whaafonga ma le whaalongolongo mai a Samoa. E le ngata o Samoa I Samoa nei. Whapena foi matunu o mau. O le foi la, o le asui foi se au tu e tala noa ina. Il ta Polokalame nei va yaso. O le au tu la tala noa ina Samoa. O lo o ina I tono le universite o Samoa. Mata upu e tau tusinga. Tusi ngā tala, tusi ngā solo, tusi ngā pese, whatunga o pese, e whapena malangi solo, ma le tele o vaenga whapena. O le ala, o le tasi fo I lea vaenga tā ua o le sila pasi po o le ta iala fo ia o ngā maurulunga. Mo ila. I le o ngā kolisi ma tonu o ngā mata, ma whapena whi ma o ngā tūlanga lua. O le ala o manatu e nei asu. O le to mai tusitala, o lea e tangi tui mai ai alo ma whanau o le atunu o le ngata la o le vaenga lea
le tulanga lua le fatua o manei atu ale tau vanga ale company le o le Sep le sa fa la wilo ala tau fa unga tau vanga tala o le wa to o seanga ona tau nu le launga tonu tu singa tala le sa fa tau tai ele company le ala foi ni tala mua media publication fa pena foi male university wa Samoa o le foi wa mahe atu le si tau vanga ale observer le company le observer male tano tu stala o le ala ua o manatu ai ona ole to mai o le ai o ina I tonu onga o le ala mo o mia I fo ila se fesoasoani a so foi ata ua o ta ua fa tauva e mo moli atu ai se ta fe ai o le ala ua o firifiri ai se tasi o tala sa o tu sia le tausanga e lua fesu mal tolu o le tausanga tonu ale mo le faafonga mai le atunu sa tu lai mai ai le faafitauli le nei o le saua ina o whanau I tonu a onga. E ala lea I le sasa, le corporal punishment. Ma tau lia la e fo I le tausanga na alu to e li lifa fo I mawhauwhaunga o le matatou malo. O le ato e whaatanga le sasa o whanau tonu a onga. A sasa fuafua. Wa le sa tau fia mai ni tausanga wala. Ona o manatu ala o le tausanga le lua fesu matulu. Masalo se tausanga le sa fio lolo nei mataupu fo I le saua ina o whanau. Ai mai se anu taupu le sasa e whaia onga o tamaiti. Mana tua fo I aso ia muripola o tatu wa onga. Aso ia o ta mai tua. A o tu ne o ta matua e whaatonu ta ite I lea onga. Ona whai leo tala matua e whaia onga. A ula vale ale ali lea matua sasa. A whaila e sasa ta ite whaia onga. Ai o te tue sauli whani. E wheo lolo sanga o ta ite whaia onga. O sanga o ta ite o ta matua. O le nau fo ila le tasi lea whatua inga o sa whatua I mailo tātou soifua o la o oina. Mai e le tali tonunga fo I o se tasi o tangata sue. O le tasina au wala fo I nga ngau ia mi o alo whanau Samoa. O ina. O le melo le sasa. Le whapea mai whaperetania. Corporal punishment is a best way of controlling Samoan students. O te leilona I atonu o mataimini. O lo fo uwhina mai isi. E le o toe anga waale nā whaafai le lenga. Ai ei fo isi mātua o le a talitonu. O le tā ua I o whaafai le lenga na. O le sasa o whanau fo ile le ina ia oa. Pēla o manatu e. Na mafu o na o tu sia la talale. Le a whato a sa o tau mwhai al pe pasu e ngata usanga ngai luaf so mantou. No tanga o le au mai. E le ngata o se tala e whautua ai le vasenga o whaia onga. Ai o se tala e whautua ai I mātua. A o se tala e whawhangu ai I alo ma whanau le atunu. Na ala o na tātou o mai lea onga. Mō le whaiva o le poto salala. Mō I lava. Pēla o le tūne na e tāua. E tāua e ao ngā le nei tala mō alo ma whanau o le tunu. E ao ngā mō mātua. Ai ao ngā fo I mō whaia o. Langa o leo teiloa. O lea e tupu teimi nei. Mō I lava. A tonu wa tatau ma ngā vaa ma ono mea le tā au mai o tala ni e whai tau ta Polokalame Fa'asoa mai e Samoa. O se toe whangu lea I nei whawhitau. Nei e tau whia loa o nei to e tupu. O lea lawa iei ma se ai inga forward ta Polokalame nei vai aso. O le tala nei, e le eise ulu tala. A lea la, a loe ma whanau a lea tunuu. A ma hea nei na whai tau le tala lea pe a whai e te mai moa ma e whanau longo mai ei. O le atu watu le awa noa ia te oe. E te e-maili mai ei. A mai lau whi au tustusia. E te whai a mai a le ulu tala o lea. Le tala. O le atao I le tolus furu tangata mua. Langa o le tātou Polokalame. E le ngata o Samoa nei. Ai ei fo I matangata I atunu I whafu. E te whaia mai a le ulu tala o le tala le la whai tau watu. E text mai la le e-maili lea. O le m.tautunu@nus.edu.ws. Ia pe te private message mai fo I page. O le page le NUS. A wana I au mai ai lunga o le Facebook. Le anga e copy ei le si lea. I le ulu tala les. E tolus furu tangata o le mua o le ataria. O wala au mua e tolus furu mua. O tangata la na o le a sfirifiri mai e tatu komiti. E lau sunga muripola ia mala fionga foi a sanga portele. E tolu I tātou o le a whaiel whaamsinonga. A o le tangata e manu malo. O le a manu malo I le tusi nei. Le tusi nei le ana lo mia e lua afes furu marifitu. O le tautua fia matai. E wha manga ai le ele. Ia mo le mai moa mai a alom whanau le tunu. E wha a sātanga tamatua. Mō I lava. Na o tamaiti a onga I kolisi. Ia ma tamaiti a onga le university. O le ele ngata o le university a Samoa. Ai whapena foi ma onga I whafo. Ma onga tulanga lua ma kolisi I whafo ma university I whafo. O ai a sesi au maisa na ulu tala.
o le atalia ma le anga fia tatou Polokalame ia le ala tau fai o le a fai tau watu tatou tala ai fa longo ma le totoa o le te fai tau wina o tatou tala e fua mai ina ma fai mai ina laulu tala o le a fai mai mo le nei tala ai fa fonga mai le malu e alom fa na o le tunu ia fa pele malu o Samoa o le sauninga fa apitoa mo tangata whainga ruenga mawalulunga le malo. Na wawa o ma vevesi ina ua tau fia e leo le toia ina tua pio. E ingoa ia Samia la ina Filipo. Malona to na tau etu atuai. Ma tau mawhai e ulu fale wha amalo si atu i te tonu. O le mafua angale o le pā o le lau itu. Ma whita ngisi leo te tele tangata. O ne o le alolofa i le nei toia ina. O ni isi na wala auane. Se wha mole malu o le malo, au mai o ia i te tonu. O le sau wā tele o le toe, ina le nei o Samia la ina Filipo, e o la pea i o mātou mafaufau. O ia lea na mafuai o na tele ma ila ilo ulu, ma wha ailonga ilo upapatua. E wha apena fo isi ta maiti na o ngai. O aso uma mātou te tuai, e sasa mātou i mautofu, pe tuu i luma o mātou tamatama i lima, a sasa i se vase. O nisi teimi, e whalo mātou taringa, pe tapo mātou ngutu. E tatangi leo marie se la mo se oi mango ilo tatumu ai. Ma i o tatalinga i se aso atua, pe a se sa tatali. E ili tata ma furu lele pe a fesiri mai. Ua malama, ai alu atu le tali ele vasenga, malama wha afitai. Ai au mai se fesiri turi tatau, e se lava. A watu foi lata whawhanga i whaia o ngā ole eleni. E ma ini lo ta papatua i le saru tuaniu. E wha asisi fua le se o lata tari. A ole ino i lata whawhanga. E amusia ma ino sia ta ita. Se i wanga ngawa sa salamana ia le manongi re sua vai whato a susue. Talo ma parusami. Ma se pua o na whato a fia mai lea. E umale nawa yaso atoa. E le i paise la au ilo tatino. O le whaia o ngai ina ma ote. E la laulo ta whaamana ia mano ta fia tama matua. E le aiso ta pona e sao. Ma ngao lo tanu. E le iloa e le nei ta maloa. O whaapatua nai teine. E futi ma whaala i ele se leu. E la laula fia teine au tu. O lana anawa tau ave. E te fiu e whaile lalolangi. Pea e poto. E lua i tu lale ma mao mātou te savavali ma iailo mātou nuu. A ngā i le whale a onga. Ma e tele na mātou tau nuu, ua tau pale tū le la. Ua peo fita tau le vasenga o tai o lau tu le whai tutoa o lotoa, ma tusi i lalo ingoa o le autuai. E ili tata tele Samia la ina Filipo, pe a maua nisi o le aonga, e tau tatala wha Samoa, e na o le ingirisi lava e wha amalusia. E tusi i lalo lota ingoa e wha sala pe atu ua le aonga. Tate ngu i le vai aso atoa, ono o le neitu la fono tau wha fefe. O le aso tate sola ai le i whaia no ta whaasalanga. O le isi leo ta aso whaamasino. E ave ita i luma o Samia la ina Filipo. O ia na whai ma vai turi eitu ia te au. Manaia ua o whalani ma vise sio. Na toi titi lava manu malolo o manao. O le a au nofo ma le aonga. O no lo ufefe le mautofu ma le la lamo so oi. Ai o le malosi o le ene mai ana i o umatua. Ua ma vai tau sanga e tele. Ma ua ngalo atu lea whaafai le ngata ua. Ma ua suia fo ila asanga o leo langa. O whalani ma visesio. Ua nafa ma le tūnoa. Le tau whale ma le tau whafo. Pe a poto le nu. O isi teine na mātou vasenga. Ua whaamanu ia ina o aonga. Ua lo ia ma fo mai. O isi ua leo. Ma whaia la tau pisinisi. O isi ua avea ma whaife au. Whale tua. Pātele ma tau pausa. A o isi ua whaia aonga. E to arua ua avea ma polo fesa i le whaiva o le poto salalau. O le masino i anuari o le tausanga e lua afes furutolu. Na o arua i le whale wha masino i mulinu. Na o sa wha i le whai inan whoa i luma o le ofisa. Ai sawa wali atu le urunga li i o mātai o mamaria. Mātou te māsani le lei. Na mātou tala noa moni nai minute. O na la wha amatala le o le aunga o le la mataupu. O le la tangi wha asanga i le whaia o ngatoia ina tua pio. O Samia la ina Filipo. Na ia sasa wha amoa sia la tama whai o pio. Ma la lau le wha ina elo. A o mata le vasenga. Na o mana tua wawe lava le ingoa o le whaia onga le nei. A wasa o wa onga i fau. A o talavou. Ua nga i tonu le potu wha masino numero wha.
Ma o muri e tuai ma. O te fia whaalongolongo. Pe tusa o le tā o le iwa le tai au. Ele I umina mātou na nofo. Ai savali mai loa le leo sinia. Ma alanga. Tura I whamsinonga. Na mātou tutu ilunga. Awa fio maile li whamsino sinia. Malo ia e to tolu. Wa ifo maile au fia. Ona saufa whailea. Ai whapea maile leo. Alala ilalo. Wa mātou na nofo ilalo yo mātou nofoa. Ai tai atu e leo e to alua le susunga sa mia la ina Filipo. Ile pule la. Botua e ilunga le teine o le ofisa. Malau maile pepa o morianga. A fionga le whamsino ma le malu le whamsinonga. O le asa lua sfuma le valu o ke topa lua a fesfuma le lua. Na to ai mai I le ofisa le tangi le sunga ma taio malona whalitua o Maria. E whaasanga le sunga le li whaia onga. O sa mia la ina Filipo. Ono sfuma le iwa tausanga mai le afio anga lalo ulu. I le tuma alo nu ule lei. E lua mo li mau o whaasanga nei I a te ia. Mua. O lona sasaina o le tamaititi le mautofu. Wafu ai se manua I lona papatua. Lua, o lana ote, wa afia ai la ngona o tamaiti. O mori anga na mo le silafia e lau a fionga. Wa lue luele uro le I whamsino sinia. Le a fionga I atu I papa mautai au le lei. Ma pula to a mai I le whaia onga. Wa mawhau le whaamasino. Talo whae le neita ma. Ua sinam ma ua pula la ngotolo na soifua. Watu ua I le whama ua lata le taulau mea I lona soifua ngalue. Au le nei ua whaatasina I le ala. Ua to esera na vainga o na fesiri lea. Sa mea la ina Filipo, e te ioe o morianga pe e te. Na tali atu le whaila o ngā malona leo, e atangia mai eila na whaaloalo. O lea lava la ua fioka, o te ioe. Na toe fesiri le whaamasino siri. Sa unoa lau sunga, o le ale mea na tupu. Ua tale le whaia o ngā maona mata whaasia. Maona winga e atangia I le tumu I le whaaloalo. Ua pula to a mai I le whaamasino. O na tangi lea masau noa. Lau a fionga I le whaamasino ma le mamalu o le whaamasinonga. O te tūla I atu ma le anganga whaaloalo. O au nei o ai. O au nei o se u ngā pepe e lolo I le angi a le matangi. O au nei o le manu o le tua sivi e siesi e manu velele. O au nei o le te lona ua le mamana. Ua ou to ese. Ua ou to vale. Ua ou maasei lava. Ua sipa la ulamanga. Ona olo unau ia popoto whanau a Samoa. Ua ia ulima. O Yesu na whaasa tauro e o na fili. Ai na manga lo aile lalolangi anga sala. Maue pe ana mawhai e lo uola. Ona totongi la uanga sala. Lau a fionga le whaamasino. A watu ia lo uola e manga lo ai sa usala I le whanau. Ele I uma le whaamatalanga le whaia onga. Ai tā le whaamasino le lau I lana Samala. Ua tutulu le whaamasino. Ua whetangisi fo I mātai o Maria. Matangata o lo auai. Ona o le alo lofa I si neito ea ina. Ua afu lana tautua. Ua nonga moni nai minute. Ua le ai se isi e pisa. Ona tūlai leo le whaamasino ma saunoa. Ua pau le maota nei. Awa ua ite le malama nai saua. Le mamalue o le whaamasinoga. O le mau a Samoa. A fau le maota po o le lawa le atunu. E alo wha. E alo mai le matua tala I le matua tala. E alo mai le tala aluma I le tala atua. A o le o ngā to tonu na le mu. E iai le wā. O le mafu angale na o le upu. Alofa. O le vale na e tapu. E mafu ai le vā tapu ia. Le wha alo. Ma le ava fata. O lea ua soli le vā tapu ia. Mātai o Maria. O whea ea le alofa. Sa ao na liu le tō wha ma le utanga. Ma sila I le vā whea aloa. Ua soli le vā tapu ia. Ua ngalo ia te o lua le upu alofa. E na o na wha amana tuatu wha pea. O le atolo pō le mataupu. Se ia iai se aso. Tūla I whamsanonga. Na to ulu wha auanga lo I matao mātai o Maria. Ma o le aso lava lea. Na whaauia I tua le nei mataupu. Ma alu aile I fonga I le sunga I le whaia onga. A wā ua la langona le mafatia. Ua la langona le salamo. O le whai unga o le vai aso lava lea. Na whai aile sa uninga whaapitoa. Mo tangata whainga ruenga maululunga uma le malu. Ma e kalesia. Ai maise pisinisi. Ma whaala potopotonga tū maoti.
O le tufanga whailonga, mo tangata tau o loa le malo, ua wha manu ia ina. Ua susua masua maria le wha moe moe. Aina wha te ia le toa tele i le ulu whale atu le toa ina tua pio. Malona toa toa i le whaita toa, maona la ei palapala ama masaesai. Ua vevesi leo leo e ta ofi le toa ina. Ai whetā ngisi le toa tele o tangata. Ua savali mai se tasi o fō mai. Ua uu le mea wha leo tele leo. Ma tū le maota o le whale, ma wha pe hatu ma le leo tele. O te tū li lia i le tō, ai maniti au tino i pisanga. A wā su e fue le tai, a o fisanga le matangi. Wha mole mole malu o le malo. Se wha mole mole malu o le malo. Se au o le to ia le wā. Mo la sila fia e o tau a fionga. Ma le malu o lo sa sao e le au fia nei. O polo fesa lai a fia mai o. O fai pisi nisi lai sao fai mai o. O fai a onga malo ia lai sao fai mai sai. Ma mātou a fō mai. O si o mātou fai a onga lena. O samia la ina Filipo. Wha mole mole malu o le malo. Au mai o ia i tonu. O ia na mafu ai o na mātou popoto. O si fai a onga na manatu whātau waa iai. A ua ola na ngā ruen. Soifua. Samoa ma le whafonga mai o le tala le nā. I lou whaalili unga e moise fo i o upu taitasi o le lafo atu le ngangana. Pei o na tustusia ia o se ngā ruenga na whea ngai marasunga le li whai a onga ia matiu, ta iao, ta vai tau tunu au mua. Ia o ia leo le tusitala o le nei ngā ruenga tele. Ai whaafofonga fo i upu taitasi pei o na e manino mai ai li folasanga le li whai a onga. O lo sa ili se utala o le nei tala. Ai o se tala. O le te le ia o lona o ngā male tā ua o lo i tonu o le nei lava tūsinga. Ia e manatu, o le lava e mau i lau whaafonga, ma nino le le i lau maitau mai, e maise o lau sirisila mai lunga o le nei ala ata, e maise foi ia o lunga o tātou upenga ta whailangi, o loa watu ai le nei Polokalame o le Samoa Fa'asoa. Ia o le naunau tainga, o se whai aonga, ina ia lafo atu lona silafia. Ma Fa'asoa mai ai lau i loa e maise lava i alo ma whanau o le atunu o lo i tonu a onga o ina le ngana ma le aganu'u Fa'asamoa. Lea o iai le whaamoe moe o le nei e fiafi. O se tala i nā mānaia. O se tala i nā atoa lona o ina. O se tala foi ua au mai ai le te leo le langona tāua. Mō tātou uma o lo tātou iai to tonu lo loto lo toilea. O a onga, o whai a onga, o mātua, o nuu. Ia e maise foi o le mamalu. I leo whai ngā ruenga pa ia lea tua o lo tātou iai whātasi i tonu al vaenga lea. Ia e mō leel whaafitai tele sunga le li whai aonga. Ai o leo a mauti noa, pe iau na isau noa. O te tala le ava noa. O te tala le ava noa e au mai ei se ulu tala alo ma whanau le atunu. Pe ia e nau whai atu. Alo e ma whanau le atunu. O le whaiva o le poto salalau. O lo le nāmala au win. Mo i lava. Ia upu fo ia ma le filosofia, fo ia whātou whamanino le atunu. O le tama poto e fia i le tama. O le tama valea e whaanono ai tina. Mo i lava. A whai o lea na au mai i tātou lea o ngā. Ina ia sa ili le whaiva o le poto salalau. Mo i lava. E iai ala alo talitanua. Lafo i whonga wa tele. Vai inga ma mionga le taupu lea. Ua mafu ai ona tupu whaafitau li whaapea. E lea ia se whaafitau li au noam sona mafua. A ola ata ua fo i lea whautuanga. Susunga ia li e matamaita i whaiau. Ua lutia i tau le ngā ruenga whaiau. Le mamalu e sunga ia li e matamaita i whaiau. E le awa ia le matapia le manaia. Mo i lava. Whai mai le whaasuanga le atunu. E le aia se pale ali i e au noa ma sona vi inga. A e le ai fo i se vi inga e au noa ma sona lai. O la ta ua tuu alalo. Ma le ta ua whautuanga e awala atu le nei Polokalame. Wha mole mole se sunga i ali i matamaita i whaiaonga. Ia mau pea le to'o vai. O le tangi a le pū mate. Ma valu sia haa o le whau. Se i tautuanga le ngā luenga whaiao. Tautuanga fo ila le alo ma whanau o le atunu. Wa le aia se isi o toi lunga atu o le tūlafona. Pela o le winga le ngā le neitara. O se wha ama ite fo ina le watu i se whautuanga i le afu ni. I sunga i whaiao. Pe te whale tau ala iso o tau whinanga. Te lia mai se whautuanga ar Samoa Fa'asoa.
mai le university o Samoa ala tali lifa fo i le tu alo a matua le pa iae ma le mamalu o matua upu masani le atunu awane i pele motu o lautima i le ulu fale ma le ulu fafo fanau se tautuanga na tātou pitola a whai o matua o le whai a onga mua o alo ma whanau o le atunu e malu whanau ona o le ngā ruenga matua e malu fo i sunga ia li i matama i tai whai a onga ona o le ngā ruenga la vea i a matua so le winga la ta ua whaasoa ala tu le nei tu singa e ao ngā fo i lele mo le lau tele e le ngata mo alo ma whanau o le atunu pitola awa matua whaapena fo i le pitola awa whai a onga a whai e malu le whare toru le la ta ua nei mahenga le whare toru o le whare fia a whai e malu le whare fia lea po le whare toru le okai o le pito isili le nana ta ua no ta wha moi pe iau na whetalai le tō whai ata iau ia le nā ua lafo atu ia te oe i lau ngā luenga e te puti me le lei ia e te tango fia i le la e te tau ona e la ai au lewa watu la ma ua tu lalo ma fasi silanga lo ia ia utou ia lo fa na mai le pasenga valu iwa se fulu tu tasu lo su to o tona ia nga tonu ia il tala le nei a fai te siwa pe o pole tunu a fai te fia siwa i malai te le pe fia la ngona lo leo i fale bivi o le tunu ia lewa watu leva no ia te oi fai mai se u tala o le tala lea e anga tonu ai ia loa tamai ma e manu malo ai ia i le tusi le o le tusi le na tu sia fo i le tusi tala le i talinga ia ta iao matiu ia in tau sanga wadu o se tusi na ia mau se fa ilonga mau lunga i tusi nga tala le atunu mai o tonu le tusi tala Samoa o lo ia ile te leo le anofale le tāua o le ngangana le whaasoa ina o le sao whainga whaamatai ma le vāwhe alo ai ia e mafua io na maua whaamanianga ala i le aganu'u ma le tautua whai taula le tusi lea pe a whai e fia lafo mai sou langona ia ma lafo mai sou mana le ulu tala le ulu tala ina i le tala lea na whai tau atu e le lainga ia ta iao whai mai ai sou manatu whai mai ai sou leo ia o na mau ai la ia o se whai longa whaapitoa mo o le tusi lea ia manatu o leo mai a ai pe isi si vaenga te fia sau no ila usunga il fai aonga ele ia se isi vaenga o leo manino toe o le ta fa amnuianga o le ta fa amnuianga fa apitoa e awala atu le afionga le pulisila na university o Samoa ma le papa ingalangala ma le Polokalame o Samoa Fa'asoa o le ta fa amanuia i alo mo fa na o le atunu o lo fito itonu e nei Polokalame o le ta fa amanuia i matua o lo fa fonga mai mai o le ta fa amanuia i sunga ia ri matama i tai faia o lo ina alo fa na o le atunu ia tatou pe o le tamalo atua na fau tu i le vailiua a wai utu feu se manuiti ele mate fa savili so ifua mo ia manuia Samoa ia na Samoa e fa fonga mai nei vaenga o le tatou Polokalame o le Samoa Fa'asoa ia i la tou fo i lo fa fonga mai atunu i fa fo lo fe ngai ma lo tou faiva i se unga i se ese i mata va fia wal tau tuaina o le nei atunu ia mai lau tau tua i tau malele mai se foi lau fa fonga i so sao i le nei Polokalame le foi lafo mai lo fina ngalo i lungo tatou penga te failangi ia ua mafa fita ia tu ia vaenga ta ua ia i la tou uma lavo pa anga ia ile ngate i New Zealand, Australia, America ma so se tafo laulangi o lo mai ai lau fa malosi mo le tu foi mafa fita tele ile tapo inga le university le fionga le pulisili ia me se foi ia vaenga se so le lau mua i pulenga ia me se foi o lima tamai tai fai onga ia ma le loa foi o le au fainga luenga Samoa ma lau fa fonga le nei fiafi ia tal tonu fa mali ina le nei vaenga o tatou Polokalame manatu tatou toi filo i le sias foi le o luma nei i le Polokalame lava le nei o Samoa Fa'asoa au nei ngalo Samoa lo fa fonga msitila mai lunga o tatou television nei o Tito TV ia po le government channel le wala tu tatou fa salonga nei o Samoa Fa'asoa o le aso so tu lava tatou Polokalame nei ia so fa leile ia ai fa pena na fa salawina ia sto na i lunga o tatou wala atal nei o le Tito TV manuia lau fa sa Samoa manuia lau tapuinga manuia malolonga o le nei fiafi soifua